Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yog Ntsa Iab los yog Niam Vam Neeb. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv zoo siab hais tias hnub no nej tseem muaj lub sij hawm tig los koom kuv nyob rau zaj sab sij huam los yog zaj neej neeg hnub no. Es thov caw nej ib tsoom phooj ywg los koom kuv tus niam tsev no tau muab zaj neej neeg no xa tuaj rau kuv tham rau peb mloog laug lub caij lub nyoog. Es tus niam tsev no ces nws lub npe hu ua Niam Teev no na. Es nws hais peb los no hais tias, zaj no ces yog kuv zaj dab neeg, kuv muab tham rau saum huab saum cua no rau peb mloog laug lub caij lub nyoog xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws mloog tag los nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo no na. Es peb mus mloog nws zaj no saib nws mus yuav muab tham pib mus rau qhov xaus yuav xaus zoo li cas. Kuv lub npe hu Niam Teev no, kuv lub hnub nyoog tam sim no ces kuv muaj 38 lub xyoo lawm. Tiam sis qhov no ces kuv yuav muab tham me ntsis rov qab mus rau lub neej uas kuv tus txiv wb vim li cas wb thiaj khiav los nyob rau Tennessee, thiab tsis tas li ntawd xwb los wb los ntsib teeb meem rau li cas no na. Wb li ces wb sib yuav thaum wb kawm college tag, ces kuv kuj yog ib tug poj niam uas kuv ua hauj lwm rau county thiab, ho kuv tus txiv no ces nws kawm tiav ua ib tug engineer. Yog yuav muab hais los ces nws ua nyiaj tau ob npaug ntawm kuv qhov. Yog li ntawd nws kuj mus pib nws txoj hauj lwm no, ces wb pheej nrog niam no niam thiab txiv lawv nyob. Thaum no wb twb hais tias wb yuav yuav vaj yuav tsev no, tiam sis niam thiab txiv lawv hais tias lawv los laus lawm, tej me hlob me yau twb tawm tag lawm es wb yog tus nrab ces kom wb ua siab ntev nrog lawv nyob ib ntus saib zoo li cas tso. Ces wb kuj nrog lawv nyob nyob tau ib ntus. Kuv twb los muaj ob tug me nyuam lawm, kuv tus me tub hlob twb muaj 4 xyoos, tus me yau ces nws qhov muaj 1 xyoos. Ces thaum no kuv tus txiv lub company no nws khiav, lawv yuav muab nyaib mus rau pem Tennessee. Ces kuv tus txiv kuj yog ib tug neeg ua hauj lwm zoo rau lub company no, nws yog ib tug engineer. Ces lawv hais rau nws hais tias yog nws nrog lawv mus nyaib mus rau pem, lawv yuav them nws nyiaj ob npaug ntawm qhov uas niaj hnub tam sim no lawv muab rau nws ntawd, thiab tsis tas li ntawd los kam noj kev haus lub sij hawm ntawd lawv hais tias lawv yuav pab yus thiab, kev uas nyaib chaw no mus rau pem los lawv yuav pab yus thiab. Tsis tas li ntawd xwb lawv tseem xauj lub tsev rau wb nyob 6 lub hlis dawb no ces lawv kuj muab nws qhov nyiaj ob npaug ntawm qhov uas tam sim no nws tau xwb. Kuv tus txiv thiaj los hais rau kuv hais tias, ub, koj niam, laj laj nrhiav tau tej txoj hauj lwm zoo li no na, ces wb nrog nim no lub company no nyaib mus rau pem Tennessee, ces wb kuj mus nrog lawv nyob pem. Nyob pem kuv yeej ntseeg tias tej zaum yeej yuav tsum muaj Hmoob thiab na. Ces kuv tias, ub, no wb nyob li no, niam thiab txiv lawv pab wb zov me tub me nyuam xwb, wb yuav mus li no yuav ua cas na? Ces nws kuj hais kuv tias, ab, mus mas, hauj lwm nyob qhov twg ces nyob qhov ntawd xwb os, nyob lub teb chaws no na, tsis txhob hais tias yus nyob raws kwv raws tij raws niam raws txiv ho. Lub sij hawm tam sim no yog sij hawm khwv noj khwv haus lawm, ces yus yuav tsum tau nyob raws yus txoj hauj lwm. Kuv tus txiv hais li no rau kuv lauj, ces kuv txawm xav tias, ub, yeej yog li nws hais thiab. Tiam sis wb mus li no ne, nyob deb deb niam deb txiv, niam tais yawm txiv, niam pog txiv yawg lawv, tsis muaj leej twg pab yus lawm. Es thaum no koj txawm mus khwv tau ib qho tshaj los koj yuav tau them daycare rau yus cov me nyuam. Es yuav ua cas lauj, tsis muaj qhov different pob. Ces wb muab tham tham ces nws kuj hais rau kuv hais tias, wb mus txog pem es mam li xav saib yuav ua cas. Tiam sis qhov lawv offer kuv no los yog lawv nim no hais no mas, kuv muab xav los yeej yog ib qho zoo tswv yim thiab, mus los yog nyaj yuav tsis ua cas. Thaum wb hluas hluas no wb mus nyob deb zog los hnub laus lawm, me tub me nyuam loj lawm wb mam rov qab los thawj kwv thawj tij thawj niam thawj txiv na, tsis lig na. Kuv tus txiv kuj hais li no rau kuv ces wb thiaj li ua ib siab khiav nrog lub company mus nyob rau pem Tennessee. Thawj thawj 6 lub hlis ntawd ces lawv xauj wb lub tsev lawv yeej them rau wb tib si lawm ces wb tsis tau them. Ces thaum no kuv tus mus txog pem ces kuv nyob hauv tsev tu me tub me nyuam, tu vaj tu tsev nrog ob tug me nyuam nyob na. Kuv tus me nyuam tsis tau mus school thiab rau qhov tias kuv yug nws los lig lig na ces nws tab tom yuav muaj 4 xyoos li ntawd los nws tsis tau mus school na. Ces kuv pheej zov kuv ob tug me nyuam, yog ob tug me tub, kuv pheej zov nkawd. Kuv kuj hais rau kuv tus txiv hais tias, wb khiav los nyob li no, nyuab nyuab txog ntawm qhov uas zov me nyuam ces wb txhob rawm muaj, cia wb nyob li no mus ib ntus saib zoo li cas tso. Nws kuj hais rau kuv hais tias, koj hais li cas ces yuav li ntawd mas tsis ua cas. Ces wb los nyob nyob ces nws txawm khwv tau tswv yim hais tias, ua koj niam, kuv muaj ib lub tswv yim los no, koj nyob hauv tsev na, ces koj kuj mus kawm ib qho nyuag uas ua rau tes rau taw lauj. Nyob rau Tennessee no mas lawv tsis tshua muaj cov Nyab Laj thiab nim no lwm haiv neeg es lawv ua rau tes rau taw los yog txiav plaub hau, tej ntawd na, Meskas li xwb na. Ces yog koj nyiam no koj kuj mus kawm ua rau tes rau taw los txiav plaub hau los ua tej no. Es no lwm hnub koj ua koj own business lawm ces yus mus tos me nyuam los yus muab laab kaw kiag xwb, yus mus tos yus me nyuam lawm, yus rov qab los yus mam li los qhib. Koj tsuas tso kiag daim xais hais tias close for 30 minutes los yog 1 xuab moos ntawd mas rov qab los no xwb na. Es qhov no tej zaum nws yuav pab tau wb thiab kuv xav na. Ces kuv tias, o, yog, qhov no kuj yog ib lub zoo tswv yim thiab lauj. Ces kuv cia li nyob nyob kuv cia li xav tias, rau tes rau taw no mas kuv muaj ntsis qias na, ces kuv lam ncaj tsis yog kuv txhais los yog kuv tus txiv mus rau cov kuv me nyuam li ces kuv muaj ntsis qias ces kuv txawm tias, ab, kuv tsis kam ua rau tes rau taw ces no, koj ua rau tes lawm ces koj yuav tau ua rau taw thiab, koj ua tsis tau ib yam. Ces kuv xum tsis ua qhov ntawd es kuv xum txiav plaub hau no ces nws thiaj li mus, no, kom kuv mus rau lawv cov private college mus xyaum txiav plaub hau, mus kawm txiav plaub hau na. Ces kuv mus kawm txiav plaub hau thiab zas plaub hau thiab tej ntawd na. Kuv mus kawm kawm tau qhov nyuag ntawd tom qab uas cuaj lub hlis dhau mus na, ces kuv kawm tiav. Kuv kawm tiav ces kuv tau kuv daim nyuag certificate. Ces kuv tus txiv kuj hais tias, wb mus xyuas ib qho chaw kom ze tsev no na, es txawm yog tej lub nyuag laab qub zog lawm los lam mus qhib xwb tiag. Thaum yus nyuam qhuav pib ua business li no ces mus qhib cov zoo li no xwb yus thiaj nyob tau. Kuv hais tias ua li los ua li mas, wb thiaj mus nrhiav ib thaj tsam tsis deb tsis ze ntawm wb lub tsev li kaum tawm nas this tsab lub. Ces wb mus nrhiav tau ib lub nyuag laab nyob ntawm txoj nyuag kev qub tsawv ntawd mas, lub laab no no mas kuv tsis paub tias yav thaum ub ne lawv muab kaw ntev ntev lawm os. Yav thaum ub ne lawv ua dab tsi nyob rau hauv qhov no kuv tsis paub na. Yeej muaj rooj muaj tog, cov zoo nkaus li muaj ntsis zoo nkaus ib lub laab a has na, ib lub laab uas lawv ua thu nkaus ntau xwb na, es lub laab a has me ntawd. Ces thaum no kuv tias, ub, es lub niag no yog laab noj mov pob? Nws kuj tias tsis paub, tiam sis mas yus yuav lawm ces yus yuav muab cais li cas yus mam cais xwb. Thaum no wb noog tus tswv no, tus tswv kuj hais rau wb hais tias lawv lub laab no lawv twb muab kaw tau plaub lub xyoos lawm, tiam sis yog wb xav ua los wb qhib, tus nqi lawv kuj xaub tsis tshua kim rau wb thiab, kom wb nim no ua tau los wb kuj tau thiab no na. Ces wb thiaj tias, o, yog ntawd ces ua li ntawd los ua ntawd. Nim no wb thiaj li ua ib siab mus xaub qhov chaw ntawd na. Wb mus xaub ces wb muab cov rooj cov tog cov ub cov no nqa tag nrho pov tseg. Lawv tej niag food warmer na, cov niag uas rhaub zaub rhaub mov ntawd na los wb cia li muab tso rau sab nraud hais tias dawb no ces tib neeg tuaj nqa tib si lawm xwb os. Mas wb tsis noog tom ntej tom qab hais tias lub laab no ua li puas muaj neeg xiam tej no yus yeej tsis xav li na. Rau qhov yog lub tsev nyob no ces koj pom qab noog thiab na, tiam sis business xwb no ces yus tsis pom qab noog hais tias, o, es lub laab no puas tau muaj neeg xiam, yus yeej tsis nco qab txog tej no, yus yeej tsis noog lawv li na. Ces wb cia li los muab tej nyuag rooj tog es wb tsis nyiam hauv tshem tag, ces wb kom lawv tuaj pua dua ib co nyuag ntaub rau wb li cov niag ntaub kov pem tiam sis yog cov nyias nyias ntawd xwb os. Ces nyob rau sab tom uas qhov niag uas txiav plaub hau thiab tej no ces kom lawv tuaj teeb tej nyuag nim no chaw txiav plaub hau, teeb uas dab zawv plaub hau, teeb ub teeb no ces qhov pem mas tsuas yog qhov nyuag me me puag pem xwb, ho nram no ces yog cov nyuag floor xwb es koj thiaj li cheb tau na. Yog li ntawd kuv cia li los ua, pib los qhib no ces los ua ces kuv yeej tsis tshua busy na, rau qhov tias tsis tau muaj twg paub yus na. Ces wb tsuas tso me ntsis xais rau nraud hais tias tam lub sij hawm tam sim no mus rau 30 hnub tom ntej no wb muaj special txiav plaub hau ces yog 4 dollar xwb no na. Ces wb muab tso li ntawd, thiab tsis tag li ntawd los yog lawv yuav kiag qhov uas ib xyoos txiav lawm no ces wb ua ib qho special rau lawv ib zaug thiab. No ces wb kuj tiv wb cov xais no, ces thaum nyuam qhuav qhib thawj thawj peb lub hlis ntawd mas yeej muab hais ncaj qha tias twb tsis tau cov nyiaj coj los them lub nqi tsev os. Tiam sis tom qab peb lub hlis ntawd dhau mus zuj zus, ces kuv muaj ntsis ntsib teeb meem na. Thaum thawj peb lub hlis ntawd kuv ntsib tiam sis mas kuv tsis xav tias yog ib qho teeb meem na, rau qhov tias kuv txiav kuv cov khoom no, ib me chim ua cas kuv cov txiab nws mus nyob nws ib qho lawm. Kuv xav tias, ub, thaum tas zoo nkaus li kuv nco kuv twb muab tso kiag no sav, kuv mus nrhiav tsis tau kuv tej txiab ntawd. Ib me pliag na has mus mus no ho nyob puag pem tej, ib me chim koj tu tu ub tu no koj nyob koj nram no, me ub me no poob nkig nkha rau puag pem tuaj. Ces kuv tias, ub, ua cas na, ua cas lam poob li no? Los kuv yeej tsis nco qab xav txog hais tias nyob rau lub laab hauv muaj dab muaj xyw. los yog muaj tej tug neeg xiam rau hauv lawm es lawv tsis txaus siab rau kuv es lawv ua. Kuv tseem xav tias ua cas tej lab no es nim no cov khoom no es txawb tsis khov li, los yog muaj av qeeg na. Ua cas tej no twb ntxim nyob zoo zoo na, rau qhov tias lub sij hawm ntawd mas kuv qhib lub lab no ces kuv cia li mus yuav ib tug niag Buddha es zoo nkaus li Chinese cov niag Buddha es nws kwv ob ntas nyiaj na, nws kwv ob thoob nyiaj ntawm nws lub xub pwg ho no nws tseem puag ib tug me nyuam thiab na. Kuv mus yuav tau niag ntawd coj los loj loj kawg coj los txawb rau ntawm ib lub txee na, ces xyov yog tus dab tus xyw nyob rau lub taj laj hauv tsis nyiam los ua cas na. Kuv nyuam qhuav coj los txawb tau hnub thib ob xwb na, es hmo ntawd kuv mus tsev lawm na, tag kis kuv tuaj na kuv tus Buddha ntawd poob tawg tag mos nyoos. Es kuv xav tias ua cas kuv tus no es txawb khov npaum no na ua cas ho poob tau, mus xyuas lub txee rau ntawd los tsis qaij li. Kuv hais tias tsam yog kuv tus txiv ntsia tsis khov thiab nws muab tso tsis ncaj es nws tso dai ib sab xwb thiaj poob. Nws tias no, kuv yeej muab tso kiag saud muab thawb zoo zoo lawm ho. Es kuv tias ua cas ho poob tau mas, nws tias kuv tsis paub a. Ces wb cia li nim no pheej muaj ntsis sib ceg sib cam qhov hais tias ntshe koj tsis pab kuv zoo zoo es thiaj li poob. Wb cia li muaj qhov es sib cam sib nthe li no na, hais lus, koj hais lus rau kuv los koj hnyav zog ho kuv hais lus rau koj los kuv hnyav zog na. Ces kuv tus txiv tseem muaj kam hais lub hais tias, yog koj lub lab xwb ces koj ua cas los koj ua koj, kuv kov dab tsi los txhaum tag li ces kuv tsis kov lawm. Nws tseem muaj kam hais lub zoo no rau kuv thiab na. Ces kuv mas xav xav mas txawj npau taws thiab vim rau qhov tias, hello, lub lab no yog wb ob leeg li na, es cas koj hais cov lus siv cov lus rau kuv na. Txawm yog koj tsis nyob no nrog kuv ua los kuv khwv tau cov nyiaj no yeej yog kuv khwv rau wb ob leeg xwb. Ces kuv tus txiv txawm muaj ntsis npau taws rau kuv os, ces nws coj kuv ob tug me nyuam ces nws mus tej hmo nws mus tsev ua ntej. Kuv muab lub lab kaw, kuv nyob nyob txog moo kuv muab lub lab kaw, kuv mam kaw qhov rooj, kuv mam los kuv. Tej hmo nws tsis chim rau kuv ces nws kuj nrog kuv nyob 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 nyob, wb kaw lab wb mam los. Tiam sis muaj qee lub sij hawm kuv tsis paub tias yog vim li cas li, cia li ua rau wb sib cav sib ceg yam tsis muaj nuj nqis dab tsi. Wb sib cav sib ceg los ntawm tej qhov niag ruam ruam kawg nkaus. Ces nws los nws siab luv, kuv los kuv siab luv na. Lub sij hawm ntawd mas kuv mloog tau wb ob tug kheej muaj ntsis zoo li ntawd na. Ces kuv thiaj li maj mam xav tias cas kuv nyob tau nim no npaum li no lub hli no cas kuv mloog tau zoo nkaus txawv txawv ne. No ces muaj ib hnub kuv zaum zaum ze ntawm lub niag qhov rai ntsia rau sab nraum zoov. Ces sab nraud mas nws yog ib qho uas kaj kaj lawm, ces koj lub hoob hauv no yog lub uas nim no tsaus zog na, rau qhov tias nruab hnub ces nws zoo li ntawd. Hmo ntuj no ces pom koj hoob hauv no tsaus zog, sab nraud tsis tshua pom kev heev lawm os. Tiam sis mas lub sij hawm uas kuv nim no pom qhov no no mas nws yog lub sij hawm uas ze ze lub 10 hli ntuj es tab tom yuav txog Halloween tsis tsawv na, ces nws tsaus ntuj sai sai lawm na. Ces kuv txawm nyob ces twb uas kab hais tias ntshe ze 5 moos tawm na, ces twb tsaus tsaus ntuj zoo nkaus tsaus tsaus ntuj nraum zoov lawm. Tiam sis yog koj tawm kiag nraum zoov no ces kuj tsis tau tsaus npaum cas thiab, koj tseem ntsia neeg koj paub. Ho yog koj nyob hauv tsev no ntsia es qhov pom kev no es koj ntsia rau sab nraud no mas nws tsaus tsaus ntuj heev lawm. Ces kuv txawm hais rau kuv tus kheej tias, ab, kav liam mas twb tsis muaj neeg ces muab uas tej khoom no coj los tu tsuag tsuag cia muab ub muab no tua, kav liam mus tsev ntxov rau qhov tsis muaj neeg. Kuv nyuam qhuav los muab ub muab no tu tag, muab kuv lub floor no cheb tag, muab plaub hau nqa mus nchuav rau khib nyiab, nqa khib nyiab mus pov tseg rau sab nraum zoov tag. Lub khib nyiab loj mas nws nyob ntawm back lub building ntawd, ces kuv nqa mus nchuav tag rau ces kuv rov qab los rau hauv tsev. Thaum kuv los rau hauv tsev li no, kuv los muab ub muab no tua, kuv tab tom yuav tawm, ua cas muaj ib tug pog Meskas laus laus, plaub hau dawb paug qhib hlo kuv lub qhov rooj na. Mas kuv lub qhov rooj ntawd nws muaj ib lub tswb dai dai ntawd na, ces yog ib tug customer los yog ib tug neeg tuaj es thawb kiag lub qhov rooj no ces koj hnov lub tswb nrov. Ces ua cas kuv tsis hnov lub tswb nrov li. Kuv ntsia na has ua cas pom ib tug pog Meskas laus plaub hau dawb paug, tiam sis cov plaub hau muab qaws zoo zoo na. Kuv tias, oh hello, kuv yuav kaw os, sorry os, koj tuaj lig zog lawm kuv yuav kaw os no ces nws tsis hais lus rau kuv li na. Nws cia li tig loo li no rov qab mus rau sab nim no qhov rooj ces nws cia li thawb lub qhov rooj nws cia li mus lawm. Kuv ntsia nws kab paus los tsis pom nqa, dab tsi los tsis pom nqa, tiam sis nws yog ib tug neeg hnav khaub ncaws muaj ntsis zoo. Nws cia li mus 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 rau tod ces kuv hais tias, yog kav liam mas thov txim os, Twb yog tseem tshuav li 30 nas this kuv mam kaw, tiam sis mas nws mus lawm ces kav liam mas, kuv twb hais li ntawd rau nws ces yog nws tuaj los tag kis tej zaum nyaj nws yuav nrhiav sij hawm tuaj thiab. Ces kuv thiaj li muab lub qhov rooj rub kiag rau es kuv tab tom yuav kaw na. Ua cas thaum kuv tab tom yuav kaw no kuv ntsia na has ua cas qhov niag hos me me av nais es mus rau pem hoob nab na thiab mus rau puag pem hoob nab puag rau sab pem no mas nws muaj ib hoob nyuag uas lawv muab teeb es peb muab teeb ua chaw noj mov xwb os. Kuv ntsia rau pem na has ua cas muaj ib tug neeg sawv pem. Ces kuv tias, ua cas tus tib neeg no twb tawm los sas ua cas tseem nyob pem na? Ua tsam kuv muab nws xauv rau hauv no. Kuv txawm rov qab mus muab teeb taws tsuag tsuag taws tsuag tsuag thoob plaws. Ces kuv tias, hello, kuv twb hais rau koj lawm hais tias kuv yuav kaw na, es koj mus tag kis koj mam rov qab tuaj os. Ua cas kuv xam rau qhov twg los tsis pom li, xam rau qhov twg los ntsiag to. O, thaum zoo no na kuv poob siab ntag hais tias, kuv yeej pom kiag hais tias thaum kuv hais rau nws hais tias, o, thov txim os, kuv kaw os, nws yeej tig loo thawb kiag lub qhov rooj mus, yeej hnov lub tswb nrov na es nws thawb kiag lub qhov rooj mus na. Ua cas thaum kuv muab lub qhov rooj rub es kuv tawm, ua cas kuv ho pom nws nyob ntawm qhov hallway ne? Ua tsis yog ob tug neeg os. Ces kuv txawm muaj ntsis ntshai ces kuv txawm tias, ua, ntshai yog ob tug neeg os, tsam yog lawv tuaj puab kuv ne. Ces kuv cia li rov qab hu kiag rau kuv tus txiv hais tias, yawg, koj puas rov qab tuaj tom no tuaj tos kuv na? Ua cas es kuv muaj customer tuaj hauv no los xyov cas na. Kuv hais rau lawv tias kuv kaw no es tus ntawd twb mus lawm na, tiam sis mas ua cas kuv tseem pom ib tug neeg nyob hauv kuv hoob no. Ub, txaus txaus ntshai os, tsam yog lawv na, yog neeg phem na. Ces kuv niag thaub tias, peb cov txiv tub mam tuaj no ces tib pliag ntshis xwb ces kuv cov txiv tub cia li tuaj txog ntua thiab na. Kuv cov txiv tub tuaj txog ces kuv cov txiv tub txawm los, nws coj kiag kuv ob tug me nyuam los rau kuv na, ces nws nqa lub teeb khoom mus tsom tsuag tsuag rau tej hoob nab, rau tej chaw uas peb noj mov, mus tsom rau qhov txhia qhov chaw los tsis pom leej twg li. Kuv cov niag rooj txiav plaub hau mas nws yeej txawb pawg lug ntawd, yeej tsis muaj dab tsi thaiv li os. Ces nws mus tsom tsuag tsuag tsis pom leej twg ces nws tias, ab, niam, muaj leej twg na, ua cas koj dag luaj li? Kuv tias, ub, koj txiv, thaum uas tas kuv pom tiag tiag hos. Kuv tab tom muab kuv lub qhov rooj rub kiag li no na. Thaum kuv qhia tus pog laus no hais tias kuv kaw lawm no mas kuv yeej ntsia ntsoov nws tawm lawm na. Tiam sis thaum uas kuv kaw lub qhov rooj no es kuv tig rov qab los pom na mas nws sawv kiag pem no na. No ces kuv mus taw tes kiag rau ntawm qhov ncaj ncaj yuav mus rau lub hoob nab na. Mas lub hoob nab no nws nyob ntawm hallway tsis tsawv. Ces kuv hais tias thaum tas kuv pom kiag nyob no a, nws tias es tus tawm thiab tus no puas yog tib tug mas? Kuv tias xyov, kuv tsis nim no muab lawv nco zoo npaum ko. Tiam sis mas kuv yeej ntsia yeej yog ib tug neeg os. No ces nws tias twb tsis muaj dab tsi, yog muaj ces yeej nyob hauv no lawm. Ces nws mus check kiag lub back door, ua cas lub back door loj tag, lub qhov rooj nram qab na es tawm tawm nqa khib nyiab mus na. Lub ntawd twb kaw tas, muaj ib lub qhov rooj nyob sab nraud, lub qhov rooj hlau nyob sab nraud os, ces lub qhov rooj kaw mam nyob hauv qab no. Ob lub ntawd yeej kaw tib si lawm na. Ces nws hais kuv tias kuv tsis paub xyov yog koj hais koj dab tsi os, tiam sis mas kav liam pais, tsaus ntuj lawm thiab pais. No ces kuv los zuag ib tug me nyuam, nws zuag ib tug me nyuam ces wb muab qhov rooj kaw rau ces wb thiaj li los mus tsev lawm. Wb los mus li no mas kuv yeej xav tsis tag hais tias ua cas ob tug neeg no lam nyob no ne, ua cas txawv luaj li. Ces thaum no kuv pheej muaj ntsis siab me tsis tsawv lawm, thiab tsis tas li ntawd los cas kuv los nyob tau ob lub hlis, peb lub hlis thib peb ntawd na, ces kuv yeej tsis nco qab xav dab tsi na, ces lub hlis thib peb no ces ua rau kuv pom tsis tsawv li ces kuv xav tias ub, es tsam yog qhov chaw no muaj dab tsi ne. Kav liam txhob xav ntau ntau rau qhov hais tias yog kuv muab xav ntau ntau ces tej zaum kuv ntshai na. Es kuv ib leeg xwb kuv twb tsis tau muaj nyiaj txaus ntiav ib tug neeg tuaj nrog kuv ua na. Ces thaum kuv yuav mus tos me nyuam, yog hais tias kuv niag me nyuam tub no yuav mus school ntawd es lub caij nws mus school lawm es kuv mus tos nws los kuv cia li tso kiag daim xais xwb es kuv mus tos xwb. Ho tsis li ntawd los thaum nkawd tsis tau mus li no ces nkawd tuaj nkawd yeej nyob rau pem hoob pem. Kuv muaj customer ces kuv hais kom nkawd nyob twj ywm rau pem, muab kiag lub niag me nyuam qhov rooj coj los thaiv kiag rau lawm ces nkawd saib nkawd tas laub pem. Nej yeej paub tias peb cov me nyuam xab maim no mas kov phone thiab lawv lub iPad lawm ces lawv yeej tsis npov tawm koj li no. Lawv tseem ntshai tsam koj muab tshem away from lawv xwb na ces nkawd tau kov lawm ces nkawd yeej nyob twj ywm tsis ua dab tsi li na ces kuv yeej tau tau zoo ua hauj lwm kawg li. Ua mus ua tuaj peb lub hlis dhau mus zuj zus, thaum no kuv pib muaj customer lawm, ib tug mus lawm los ib pliag ib tug yeej tuaj. Tej zaum ces ob tug ho tuaj ua ke lawv ho tau sib tos thiab los muaj. Ces kuv txoj hauj lwm no ces yeej busy zuj zus busy zuj zus, kuv yeej zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis ua cas nyob nyob kuv tus me nyuam ntxhais cia li, kuv tus me nyuam tub yau na nws cia li hais rau kuv, nws twb nyuam qhuav txawj nkag tsis tsawg ib xyoos ntau es tab tom yuav yeej mus tau kev los tiam sis mas nws pheej tseem mus es tuav ub tuav no xwb na. Ces thaum no nws los nyob rau ntawm lub niag nkej na es nws muab qhov ntawd co co nws quaj nrov nrov ces kuv hais rau kuv tus me tub hlob hais tias, me nai, ua cas koj ua cas rau na? Koj ua cas rau ua niam no koj tus brother os? No ces nws hais rau kuv tias, mommy, nim no aib old lady ntawd na, nws los muab me ab lub mis tshem lawm, me ab qhov ncauj es me ab thiaj quaj. Es kuv tias, aib old lady nyob twg? Nws tias, nws twb, thaum me ab quaj no ces nws twb khiav tawm los, tiam sis nws tsis open lub dua, nws cia li mus kiag xwb na. No ces kuv tias, ua, txhob hais li ko mas, niam muaj dab tsi na? No ces kuv mus muab kuv tus me nyuam ntawd ntxias. Thaum no mas kuv tseem muaj ib tug customer nyob hauv na. Ces kuv hais tias, koj tos me me os, kuv ob tug me nyuam quaj li, kuv mus saib tso. Nws tias, oh yeah, tsis ua cas, koj cia li mus saib os. No ces kuv thiaj li mus txog pem, kuv mus nthos nkaus kuv tus me nyuam na, nws quaj li nws ntshai es tshee na na, nws lub, kuv muab nws lub, nws los puag kiag ntawm kuv lub hauv siab no na, mas nws lub, kuv yeej mloog tau nws lub plawv mas dhia tig tig toog toog no na, es zoo nkaus li nws ntshai kawg na. Ces kuv tias, koj lub mis nyob qhov twg lawm, ua cas koj ho quaj mas, cas koj tsis noj mis xwb os me nai? Koj ua li no, mommy niam tau tes ua hauj lwm na los? Ces kuv tseem hais li no rau kuv, kuv tseem hais no rau kuv tus me nyuam ces kuv txawm mus nrhiav na hais cas lub niag mis ho poob mus rau hauv qab rooj, nyob tib lub niag play hlaws hauv ces kuv mus cev tes mus muab rub los. Kuv tias, no, koj muab ua poob xwb ne, es koj quaj rau dab tsi na? Ces kuv muab cev rau nws. Kuv rov qab los rhe kiag kuv tus customer na no. Kuv los rhe kiag kuv tus customer na no tag ces tsis muaj neeg tuaj lawm ces kuv thiaj mus nrog nkawd nyob pem. Vim rau qhov tias ntawm qhov uas neeg tuaj txiav plaub hau thiab tuaj zaum ntawd los tuaj zam plaub hau ntawd mus rau pem qhov hoob noj mov ntawd mas nws twb tsis tshua deb thiab. Yog muaj neeg tuaj nram no los koj nyob pem koj yeej pom, ces koj mam los xwb. Ces kuv twb nrog kuv ob tug me nyuam nyob nyob pem na, ces ib pliag kuv hnov lub qhov rooj qhib kiag li ib tug neeg los na. Ces kuv tias, mommy muaj customer lawm, mommy mus lawm na, nyob twj ywm no no ces kuv txawm muab kuv ob tug me nyuam, kuv tus me nyuam yau na, rov qab kho zaum kiag rau nws lub niag walker na, nws lub niag rooj uas nws taug taug kev na, nws yeej txawj taug kev lawm tiam sis yog kuv muab nws zaum rau hauv no ces nws txhoj puab tsis laiv na. Ces kuv muab nws coj mus zaum kiag rau hauv ces kuv tawm plaws los txog sab nram no, kuv tias, hello no, xam ncig lees na has cas ntsiag to tsis muaj leej twg li na. Mas thaum kuv hnov no yeej yog lub tswb nrov, lub tswb qhi ntawm qhov rooj nrov hais tias muaj neeg nkag los rau hauv kuv hoob hauv os. Ces ua cas kuv los nrhiav tsis pom leej twg ces kuv tias, ua, tsis yog lawv los xauj ib lwm no xwb lawv tawm los cas ne? Ua ntshai nim no cov tib neeg no los xauj ib lwm xwb ntshai lawv tawm los, ntshai lawv los yuav kev xwb tsis yog lawv tuaj txiav plaub hau no ces kuv thiaj li rov qab los rau pem kuv ob tug me nyuam. Thaum kuv los txog, yuav los txog es kuv tab tom yuav muab chaw zaum xwb, lub qhov rooj rov qab nrov kiag li ib tug neeg los. Kuv tias, ok, tsam no ntshai lawv rov qab los lawm lauj, kuv mus saib tso, nyob twj ywm no. Kuv twb tsis tau mus tsaws kuv tus me nyuam li os. Kuv thiaj tawm rov qab los txog ntua nram no ua cas xam ncig lees tsis muaj leej twg li na. Thaum no mas ntshai lub hnub tab tom yuav poob rau tim uas npoo ntuj na, rau qhov tias cov laij na nws twb los tsoo rau ntawm kuv cov qhov rai lawm es ci ci kawg los. Kuv thiaj li los xauj los tsis muaj neeg, kuv qhib kiag lub qhov rooj tawm sab nraud xauj los tsis muaj neeg na. Ces kuv xav kuv tias cas txawv luaj na, mas kuv tsis paub li ces kuv rov qab mus rau pem kuv ob tug me nyuam. Kuv mus nyob rau pem ces ib pliag kuv hnov kuv cov txiab txiav plaub hau poob zom zaws li ib tug neeg npau npau taws es nws cia li muab nrov kig kuag li no na, nws cia li ua li ntawd na, nrov li ntawd os. Ces kuv tias, ua, leej twg na, ua cas tus ntsej muag no tsis yog nws xav tuaj ua siab phem rau kuv los cas ne? Ces thaum lub sij hawm uas kuv tab tom sawv tsees kuv yuav los no ces kuv hnov lub tshuab tshuab plaub hau nrov na, zoo li leej twg muab kuv lub niag tshuab tshuab plaub hau nyem mus rau qhov tshuab tshuab na. Ces nrov vij vwg no ces kuv txawm xav tias, ua, tus neeg no xav thaj plaub tiag tiag lauj no ces kuv los txog ntua na no ua cas ntsiag to tsis muaj li na. Kuv ob rab txiab txiav plaub hau thiab lub zuag poob rau hauv floor, rau hauv pem teb lawm os. Ces kuv lub niag uas tshuab tshuab plaub hau na, lub tshuab tshuab plaub hau no mas peb tsis yuav cov uas kub kub heev, rau qhov tias peb tshuab plaub hau thaum peb txiav plaub hau tag los yog lawv tuaj zam plaub hau es peb zaws lawv cov taub hau tag es peb mam tshuab kom ib nyuag qhuav xwb na. Kuv ntsia cas leej twg muab kuv lub niag tshuab tshuab plaub hau ntawd nyem mus rau qhov uas kub kub na, es liab liab na na. Ces ua cas lub tshuab tshuab plaub hau ntawd nws nrov nws cov txiab thiab lub niag zuag nws poob nws hauv pem teb. Ces kuv mus khaws tau cov no ces thaum kuv khaws tau cov no kuv tib sawv los, ua cas kuv mloog tau kuv tus kheej zoo nkaus li leej twg los dhau plaws ntawm kuv na, zoo nkaus li ib tauv cua txias txias cia li los dhau plaws kuv mus rau sab tod na. Ces kuv txawm xav tias ua cas kuv lam mloog tau kuv tus kheej zoo no na. Kuv cia li muab tej ntawd khaws tsuag tsuag cia ces kuv tsis xav hais tias txhob ua li tus ntshai na, rau qhov kuv ib leeg thiaj li yog tus paub tab xwb na. Kuv ob tug me nyuam ces yog me nyuam xwb, lawv tsis tau paub dab tsi na. Ces txhob ua li yus ntshai na, ces kuv txawm ua lub siab loj tsawv. Kuv txawm ua lub siab loj tsawv ces kuv muab ub muab no khaws cia, muab tu ub tu no, tos saib kuv tus txiv puas los, yog los ces peb mus tsev xwb no ces kuv thiaj li muab ub muab no khaws cia tsuag tsuag tag. Kuv thiaj li coj kuv ob tug me nyuam los rau nram hoob no. Mas nyob rau ntawm hoob uas kuv txiav txiav plaub hau ntawd no ces kiag ntawm qhov rai ntawd kuv teeb ib lub rooj xa loos txaus li peb tug neeg zaum thiab os. Yog cov niag me nyuam rooj xa loos me xwb. Ces kuv los zaum ntawd, kuv coj kuv ob tug me nyuam los zaum ntawd tos. Kuv tos tos no na, cas ib me pliag kuv zaum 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 ntawd kuv mam niam ntsia ntsoov txoj xub ke seb kuv tus txiv los thaum twg los thiab los qhov twg los no na. Ces kuv tseem nyob ntawd tos tos kuv tus txiv ua cas kuv hnov zoo nkaus li leej twg tso dej ntxuav tes pem hoob nab na. Ces kuv txawm tias ua cas txawv luaj li na. Kuv nqa hlo kuv tus me nyuam rau ntawm duav na, kuv muab nws khawm nkaus ntawm ib sab duav no ces kuv txawm mus rau pem hoob nab. Kuv mus txog pem ua cas ntsiag to na, kuv tus kais dej nrog tuj tauv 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 no xwb os. Nws tsis nrov loj loj li thaum kuv nyob nrad es kuv hnov lawm. Ces kuv thiaj muab kuv tus kais dej tib kaw rau. Thaum kuv muab kaw rau tag ces kuv ho rov qab los mus rau nram no. Ces thaum kuv los kiag tig kiag los rau sab nram no, rov qab los rau nram hoob uas nyob nram no na, kuv los txog nram no ces ua cas kuv mloog zoo nkaus li txawv txawv thiab zoo nkaus li ua cas tam sim no kuv yim nyob ntev kuv yim ntsib teeb meem na. Ua cas thawj thawj hli thib ib thib ob ntawd es kuv mloog tau yeej nrov qhov no nrov qhov ntawd, me ub me no nrov, thiab tej zaum koj muab khij tso ntawd ua cas pliag koj los khij tsis nyob ntawd lawm, koj nrhiav npau taws tas no ces ua cas khij nyob khij tawm txees thiab no. Kuv yeej tej no yeej tshwm sim rau kuv thaum thawj thawj lub ib hlis ob hlis ntawd na, tiam sis ua cas tsis muaj qhov uas ua rau kuv pom na. Ces tam sim no ces nws zoo nkaus li nws ua heev zus, ua heev zus heev zus rau kuv na. Ces kuv thiaj tias ua cas txawv tag npaum no na, es yog lub tsev no muaj dab tsi los ua cas ne? Tiam sis mas kuv kuj tsis hais dab tsi ntau, kuv cia tias kav liam, li cas los kuv twb qhib lawm ces kuv txhob hais ub hais no, kuv tsis paub ces zoo tshaj qhov kuv paub, rau qhov yog kuv paub lawm ces kuv tsis xav nyob ntawd lawm na. Kuv thiaj li nyob nyob ib pliag kuv tus txiv los ces peb mus tsev. Ces kuv qhib kuv lub soj no tau rau lub hlis dhau mus na mas kuv yeej ntsib teeb meem tas li. Muaj ob tug niam txiv laus laus nkawd tuaj haus coffee nyob rau nim no lub niag lab sab tod na, mas lub niag lab coffee sab tod Meskas yeej qhib lig lig thiab, qhib ntxov ntxov thiab. Lawv qhib mas lawv kaw lig lig tiam sis mas thaum sawv ntxov mas lawv ho qhib ntxov ntxov thiab. Ces muaj ob niam txiv tuaj haus coffee nyob tod ces nkawd thiaj los tom no. Ces nkawd thiaj los hais tias, Au, hais, nyob zoo os, es koj yog neeg dab tsi? Koj hais lus ho lus dab tsi? Koj yog Nyab Laj los koj yog Suav los no rau kuv na. Kuv tias, Au no, kuv yog Hmoob os. Nws tias, Au, tsis tau hnov dua Hmoob li, es Hmoob no es los qhov twg los? Ces kuv thiaj tias, Au, nyob rau sab Nplog teb na, sab Laos, es no peb tuaj tim tuaj no ces nws thiaj tias, Au, cas kuv tsis tau hnov dua Hmoob, kuv hnov txog Nyab Laj, Suav, Kaus Lim, Thaib, Nyij Pooj, Filipino los mus rau Cambodia tej ntawd xwb tiam sis mas kuv tsis tau hnov txog Hmoob no na. Ces kuv tias Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog, lub teb chaws tid, peb yeej tuaj tim tuaj tiam sis mas tej zaum nws tsis paub xwb no ces nkawd ob niam txiv no kuj nrog kuv tham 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 tham. Nkawd hais rau kuv hais tias nkawd tuaj ntawm ib thaj tsam ntawd, yeej tuaj haus coffee no, nkawd yeej tuaj ncig ib thaj tsam no, nkawd nyob ze no ces nkawd yeej tuaj ncig ib thaj tsam no ze 30 lub xyoo lawm no ces kuv tias, Oh, wow, neb nyob tau 30 xyoo hauv no yog li na? Nws hais tias, Yog mas, wb nyob tau 30 xyoo hauv no, niam txiv tu loj hauv no, sib yuav ces laus hauv no thiab. Ces thaum niam thiab txiv lawv xiam tag lawm ces nkawd yeej nyob nkawd li no na. Ces nkawd twb nyob over 30 tawm lub xyoo lawm no na, nws hais li no rau kuv. Ces ib me pliag nws thiaj nug kuv hais tias, Au, thaum ib lub lab no tseem nyob na, wb nyiam tuaj noj mov hauv no thiab, tiam sis tom qab uas ob niam txiv no lub kitchen kuj hnyiab es nkawd kuj hnyiab tuag lawm ces wb tsis tuaj lawm no na. Nws qhia li no rau kuv ces kuv mam hais tias ua cas no, es muaj neeg xiam hauv qhov chaw no los? Nws tias o, es ua cas koj pom xeeb los xauj qhov chaw no es koj tsis noog dab tsi li? Kuv tias kuv tsis noog a, rau qhov tias kuv xauj qhov chaw no mas kuv xauj raws li kuv kho, kuv txiav plaub hau thiab kuv zam plaub hau xwb na, ces kuv tsis noog txog dab tsi. Muaj tej teeb meem koj tshwm sim thiab? Nws tias yog tshwm sim mas, ob niam txiv laus laus nkawd ua khoom noj khoom haus muag, nkawd ua rhu nkaus ntau xwb os, thiab nkawd muaj li plaub lub rooj xwb. Thaum koj tuaj yuav lub lab no los yog koj tuaj xauj lub lab no ne, pom cov rooj no puas tseem nyob mas? Yeej tsis ntau ne, right? Muaj plaub lub xwb puas yog no? Kuv tias yeej muaj plaub lub xwb tiam sis mas cov rooj ntawd kuv tsis siv ces kuv muab nws nqa tawm rau sab nraum no, es kuv tso ib daim ntawv hais tias dawb no ces tib neeg tuaj khaws tag lawm. Ces ob niam txiv no thiaj mam qhia rau kuv hais tias nkawd los laus lawm es nkawd tsis ntiav neeg ua hauj lwm rau nkawd, ces tus niam yog tus serve nqa zaub nqa mov rau tib neeg, ho tus txiv ces yog tus ua zaub ua mov rau pem sab pem xwb. Ces nkawd ua lub kitchen pem tsis paub tias yog ua cas ho kub hnyiab, tiam sis lub kitchen pem kub hnyiab ces nkawd ob niam txiv laus laus tuag tib si rau hauv no lawm. Mas lub lab no lawv twb muab kaw ntev ntev heev, muaj teeb meem kawg nkaus li es lawv twb muab kaw ntev ntev no, nkawd tseem hnov rumor los yog lus xaiv lus tham tawm hais tias no tib neeg tuaj mus ib thaj tsam ntawd tuaj yuav coffee tom hoob sab tod hauv, lawv pheej tseem pom nkawd no. Qhov no tsuas yog hnov tib neeg tham xwb, lawv nkawd kuj tsis paub tseeb hais tias puas muaj tiag. Rau nkawd tus kheej mas nkawd ntseeg hais tias yog koj tuag lawm ces koj tas xwb na, koj tsis yog tuag es koj tseem rov qab los. Rau nkawd tus kheej mas nkawd ntseeg npaum li ntawd, tiam sis nkawd tseem hnov tib neeg tham ua ntu zus hais tias, o, nyob nyob lawv tseem tuaj pom nkawd tej ntsuj plig nyob rau hauv, pom nkawd ob tug kheej nyob rau hauv hoob hauv no. Ces lub lab no lawv muab xauj tsis tau tawm ces lawv muab xauj ntev ntev los tsis muaj leej twg los xauj na. Ces lub lab no lawv cia li muab kaw cia ntau ntau lub xyoo xwb no. Nkawd kuj ceeb hais tias ua cas nyob nyob es thaum nkawd rov qab tuaj pom li no cia li hais tias qhib ua ib lub lab ntxias plaub hau thiab zam plaub hau no mas kuj yog ib qho txawv kawg nkaus li. Tiam sis txawm li cas los kav liam, nkawd pab kuv zoo siab uas kuv los nyob ntawd, tej zaum nkawd tuaj nkawd nij dab tsi los nkawd mam li los tom kuv no na. Nkawd los hais li no rau kuv tag ces kuv thiaj tias o, ok no ces tam sim no qhov ntawd nyob rau kuv lub hlwb lauj, ces kuv ho ntshai hais tias ua ntshai tej uas kuv nrov nrov no thiab tej uas kuv pom ib tug poj niam tawm, twb tawm lawm los cas tseem pom ib tug nyob puag pem qhov hallway pem no ces tej zaum yog ob niam txiv no lauj no ces kuv muab tej no coj los xav ces kuv ntshai ntshai ces nyob rau hnub ntawd kuv los txog tsev kuv qhia kuv tus txiv hais tias koj txiv, tej zaum kuv tsis ua lub lab ntawd lawm. Nws hais tias ua cas na, niam twb tau nyiaj thiab ne. Thaum ub mas koj tsis tau nyiaj tiam sis tam sim no kuv pom nyiaj lawm no ces kuv hais nws tias es hnub no na muaj ob niam txiv Meskas laus laus na nkawd tuaj na, es nkawd qhia kuv hais tias muaj ob tug neeg kub hnyiab hauv lub lab hauv xiam na, tos li pem hoob niag uas noj noj mov pem na, lawv muab tha xim tshiab tag nrho los pheej muaj ntsis tsw kub hnyiab thiab. Tsis tas li ntawd lub niag qhov rooj uas qhib nqa khib nyiab mus rau nraum zoov na, mas zoo nkaus nws kub hnyiab zaug los. Nws muaj qhov es zoo nkaus li xeb tsis tsawv es kub hnyiab zaug lawm lawv muab txuag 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 dej rau na. Ces kuv thiaj hais rau nws tias ub, tos li zoo li ntawd los ntshe tej no kub hnyiab lawm koj txiv. Yeej yog li ob niam txiv no hais xwb os. Ces cov teeb meem tshwm tshwm sim rau kuv es pheej hnov ub hnov no ces muaj tiag tiag na. Kuv hais li ntawd rau kuv tus txiv na ces kuv tus txiv hais tias niam, yus txhob hem yus, qhov no yog yus lub lab, yog yus qhov noj qhov haus na, es koj pheej mus hais ub hais no es koj tsis xav mus ua na koj paub. Tej zaum lawv pom yus qhib lawv khib khib lawv tuaj dag li ntawd xwb nyob twj ywm os. Nws hais no rau kuv, kuv thiaj tias ab, niam yog li ko na, lawv siab zoo os koj txiv. Nkawd tseem hais rau kuv hais tias tej zaum nkawd yuav nij txiav plaub hau los nkawd cov plaub hau dawb nkawd yuav zas nkawd mam li tuaj ntsib kuv no ho. Nkawd nug kuv zoo zoo os, nkawd tsis yog siab phem os no ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias kuv ntseeg tsis tau tej neeg no. Nim no kav liam txhob ntseeg lawv. Thaum twg tib neeg mas lawv muaj qhov khib khib yus na, thaum twg lawv pom yus mus dhau deb deb, especially peb yog neeg dub hau na, peb mus ua tej yam li no es lawv twb tsis muaj ces lawv khib na. Kuv tus txiv hais no rau kuv na, ces kuv tias ub, tsis yog li ko pob, yog tej zaum lawv yeej tsis xav li ko. Lawv yog ib tug neeg hais lus zoo thiab kuv xav tias tej zaum lawv tsis xav phem npaum ko rau yus. Nws kuj hais kuv tias koj tsis paub xwb no na. Ces twb ua mus ua tuaj, wb twb nyob nyob, ces muaj ib zaug kuv tus me nyuam cia li nqa tau ib qho nyuag bread txawv txawv es muaj ntsis tuaj pw tsis tsawv na, es tseem muab zoo nkaus li uas ib co butter, peanut butter pleev rau na, tiam sis mas qub qub ntev ntev na. Kuv tus me nyuam tub tseem nqa khiav khiav los rau kuv tias, kuv niam, kuv niam, koj puas noj na? Tus pog laus nws muab kuv noj es nws hais tias qab qab kom kuv noj. Kuv hais tias, dab tsi na? Nws tias nplej na kuv niam, nplej xyawj peanut os. Nws tab tom yuav muab noj na, kuv muab nchua ntias, kuv tias koj tsis pom yav kim no los? Leej twg muab rau koj? Ua cas koj mus nqa tej yam zoo li no los noj koj tsis qhia kuv na? Leej twg? No nws tias, tus pog laus muab rau kuv es nws twb rov qab mus pem lub qhov rooj pem lawm. Kuv tias, pem lub qhov rooj twg, qhia mov mim soj. Thaum no kuv xav paub hais tias tus neeg cev nplej rau kuv tus me nyuam ntawd yog neeg los yog dab thiab los qhov twg los, ua li ne puas yog tub sab tub nyiag los ntxias kuv tus me nyuam? Kuv thiaj li caum ceev ceev mus txog kiag pem na, lub niag qhov rooj uas hlau na es no thaiv ntawd na, nws yeej kaw nws, mas lub qhov rooj hlau no mas nws muaj ob lub loj thiab wb tseem nruab ib txoj xais rau pem saum kawg nkaus saud es kom me nyuam txhob qhib tau os. Kuv thiaj mus xam tsuag tsuag kiag tsis pom ib leej twg nyob qhov twg li na, kuv tias, nyob twg? Where's the old lady? Me tub, nyob qhov twg na, qhia kuv mov mim soj. Nws tias, I don't know, nws twb pais. Kuv tias, es nws pais no pais qhov twg mas? Nws tias, I don't know mommy, nws pais os, nws nqa nplej kuv noj xwb na, tiam sis thaum nws smile rau kuv es kuv tsis nyiam nws. Kuv tias, ua cas? Nws ugly thaum nws smile rau kuv no na. Ces kuv thiaj li muab qhov nyuag nplej ntawd coj los saib saib na has, yog ib qho niag qub qub uas zoo li koj twb muab pleev tau plaub tsib hnub es koj tsis noj es koj muab ziab tshav ntuj es qhuav na. Es cov niag peanut ntawd twb pib tsw li peanut lwj lawm na. Kuv thiaj hais nws tias, me nai, koj tsis txhob noj stranger cov khoom no ne, remember mov mim twb hais ntawd rau koj ne. Nws tias, I know, I know mommy, no txhua rau kuv xwb os. Ces wb nyob nyob mus mus dhau li ntawd, kuv tus me nyuam tub no cia li tuaj nrog kuv nyob ces hnoos hnoos coj mus tsev kiag lawm no ces nws ok na. Tiam sis thaum twg tuaj nkag plho rau hauv lub lab hauv xwb mas kuv tus me nyuam no xam maj hnoos hnoos ntuav kiag los nws yeej hnoos li os. Ces o, thaum no ces wb tus me nyuam no cia li mob tsis txawj zoo lawm. Thaum nws mob tsis txawj zoo li no, ces wb thiaj hu los rau niam pog txiv yawg lawv hais tias, niam, cas wb tus me nyuam lam mob li no, nruab hnub kuj nws kuj nyob nws thiab, hmo ntuj mas nws kub taub hau, nws pw mas nws mas tej niag ceeb es tsim dheev nruab dab ntub los es quaj quaj li, xyov yog nws ua nws li cas lawm. Es ua cas nws tsis kam tsaug zog li na, es twb yog kaj ntug nws mam tsaug zog xwb no ces kuv niam pog thiaj tias, o, xyov nej coj me nyob deb deb li ko, tsis paub li na, mam li nrhiav neeb nram no los yog kom lawv pab saib seb npaum muaj dab tsi xwb os. Nej nim no tsis xav nrog peb nyob es nej twb mus nej li ne, es tsam no tseem hu tuaj hais li koj no na. Tej laus no mas lawv hlub hlub koj tiam sis koj muab lawv tso tseg li ntawd ces lawv muaj qhov npau rau yus thiab na. Cov laus no na, lawv tsis to taub hais tias yus khiav li no yog yus khiav raws yus qhov kev noj kev haus no na, lawv tsuas hais tias ua cas es twb tau hauj lwm ua lawm es tseem yuav khiav, es khiav mus no es niam tau puas tsawg ntxiv no na, lawv pheej noog noog li ntawd. Ces kuv niam pog lawv thiaj mus saib saib no ces lawv thiaj saib hais tias, kuv niam pog thiaj li hu tuaj rau kuv tias, nyab, es neb lub niag lab ntawm koj es neb nim no ntiav neeg nrog neb ua hauj lwm los koj ua koj xwb na? Kuv hais tias, niam, kuv ua kuv xwb os, nyiaj twb tsis tau txaus heev ces no kuv tsis xav ntiav ib tug neeg tuaj thiab tsis tag li ntawd los nws tab tom busy txaus kuv ua xwb na. Ces yog tias ib tug neeg tuaj lawm thiab ces tej zaum nws slow rau wb ces kuv haj yam tsis tau nyiaj lawm. Kuv niam pog thiaj tias, ub nyab, kuv lam qhia koj xwb na, lawv hais tias lub niag tsev ntawm ko muaj ib khub niam txiv xiam hauv ko na, es nkawd yeej tsis kam mus qhov twg li mas nkawd tsis nyiam nej niaj hnub tuaj phov nkawd no na. Es qhov koj tus me nyuam tau tau kaub thuas no ces yog nkawd txhob txwm ua kom koj paub ntag no. Es puas yog koj tus khij twb pawv zaum puav es koj nrhiav tsis tau na? Kuv tias, nws yeej pawv zaum puav mas, kuv nrhiav tsis tau ces kuv cem cem ces ib pliag ua cas ho nyob ntawm tej xwb as. Kuv niam pog thiaj hais kuv tias, nyab, qhov niag chaw ntawm ko es no yog yus twb txawj thiab yus twb muaj license ces mus ua lwm qhov, txhob nyob ntawm ko lawm os. Koj txiv wb nyob wb deb deb es thaum twg nej hu los wb ces yog teeb meem xwb es kuv txhawj txhawj nej li os. Ces kuv thiaj hais kuv niam pog tias, niam, es koj hais li ko txhais cas no? Kuv niam pog thiaj tias, hais tsis, es lawv twb hais li ntawd es saib puas muaj li ntawd xwb no. Kuv tias, khij mas kuv yeej ua pawv zaum puav lawm ces tej zaum ces wb sib ceg sib ceg sib ceg ib pliag cas nyob ntawd xwb no na. No ces kuv niam pog tias, ces yog qhov ntawd lawm mas no ces wb thiaj li muab lub lab ntawd kaw na. Ces thaum no wb txiav txim siab tias wb muab kaw no mas wb cav los sib ceg ib pluag loj loj na. Mas kuv tus txiv chim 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 mas kuv tus txiv hais kuv no na, dag nyob dag, yus nyob yus, nim no lawv tsis nrog yus kov na. Es nim no koj pheej ntshai dab tsi na? Koj puas paub tias nim no yus muaj nim no vaj tse, yus yuav theem nuj theem nqi, Qhov no yog yuav qhov kev noj kev haus lawm na, es koj pheej mus ntshai muab tej ko lus ko los xav. Kuv niam lawv twb tsis paub dab tsi na. Koj puas xav hais tias kuv niam lawv twb tuaj txog es lawv thiaj paub mas? Lawv twb tsis tau tuaj txog ne, twb tsis tau tuaj tsuj daim av no ne, ua cas lawv tseem tsis paub hais tias niam muaj ub muaj no no na? Tej ua koj lub qhov ncauj xwb os. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias, ab koj txiv a, cas koj ua heev luaj na. Mas wb cav sib ceg ob tug niag ruam ruam tau ob hnub ntawd na, ces wb mas nws thiaj li hais rau kuv tias koj xav kaw ces koj kaw koj, tiam sis txhob hais rau kuv hais tias nim no kuv muab koj txoj kev npau suav nim no pov tseg na, koj pov koj tseg os. Nws hais no rau kuv na. Ces nws tias es koj yuav mus qhib lwm lub hlab los koj yuav mus ua hauj lwm rau lawv mas no? Kuv tias, a, tam sim no mas kuv teb tsis tau rau koj yog, cia wb maj mam no muab lub no tso tseg, wb nim no hais lawv wb muab tso tseg tso, ob peb hnub yog hais tias mus nrhiav tau lub tshiab no los wb mam mus ua lub tshiab xwb mas. No ces thaum no wb thiaj li tuaj dawj tej nyuag ub nyuag no tag nrho hauv nim no mus tso wb lub nkas las ces nkas las mas puv nkaus cov rooj txiav plaub hau thiab tej ub tej no mas puv nkaus wb lub nkas las, twb tsis tau chaw tso ub tso no nres tsheb li na. Ces tam sim no ces kuv thiaj li los ua hauj lwm me me nyob rau hauv tsev. Kuv los ua hauj lwm rau hauv tsev vim rau qhov tias kuv tus txiv cov me phooj ywg lawv tej poj niam tuaj tuaj muaj qee lub sij hawm wb ci nqaij noj lawv tuaj ces lawv pom hais tias kuv ua plaub hau thiab zam plaub hau thiab no ces kuv thiaj li muaj ntsis los ua nyob rau hauv tsev lawm xwb os. Es kuv ntshai ntshai mus xaub rau sab nraud es qhov teeb meem no tshwm sim rau kuv yuav luag tau ib lub xyoos na. Es kuv kuj ntsib kev txaus txaus ntshai nyob rau hauv thiab. Es kuv lam muab share rau nej hais tias tsis hais tom vaj tom tsev los yog tej me hauj lwm, yog hais tias yus mus xaub tau qhov chaw muaj li ces yeej muaj xwb. Lawv tsis mus qhov twg, yog lawv tuag rau hauv lawm ces lawv nyob rau hauv xwb. Es zaj no es yog ib zaj ntawm kuv tus kheej kuv muab tham li no xwb no na, ok. Ok, tus me sister, ua tsaug rau koj na, ok, ua tsaug rau koj uas koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo, koj tseem muab koj zaj no xa tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj muab tham rau peb nim no mloog tag los koj yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Es koj tsis ua twb ua ua hauv tsev twb tau tau nyiaj lawm ces yuav li ko xwb koj thiaj tsis mus poob ib teg nyiaj los mas. Nim no koj cov customer coob zuj zus coob zuj zus ces lawv yuav qhia ib tug dhau ib tug na. Es nyob nyob lwm hnub ho nyiam tej qhov chaw no los mas mus xaub, thaum koj mus xaub ntawd los cov customer no lawv yeej, koj yeej tsis loss lawv na, lawv yeej rov qab caum koj na, ok. Es ua tsaug tshaj plaws rau koj txoj kev siab zoo uas koj tseem muab xa tuaj rau kuv tham na mog. Ok, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nyob rau hnub no ces zaj no kuv muab tham coj los xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws mloog tag los nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Es txhob ceeb txhob ntshai na, peb mloog laug lub caij lub nyoog tiag tiag xwb. Es nco ntsoov hais tias yog nej yog cov los tshiab, thov nej mloog tag nej pab nias lub like, share and subscribe pub rau kuv. Yog nej twb ho nias like, share thiab uas subscribe pub rau kuv lawm, nej twb subscribe rau kuv lawm no los nej ho pab sau ntawv qhia rau kuv thiab ho pab los nias like and share, ok. Es ua li no es kom kuv thiaj li muaj siab los tham dab neeg neej neeg rau peb sawv daws mloog laug lub caij lub nyoog na. Es nyob rau tag kis kuv mam li los ntsib nej dua.